Oke teman-teman, ketemu lagi di channel Gigi Aditya. Hari ini saya sama Mas Bowo dan Dek Pita lagi nyari burung betet. Nah, kita sekarang ada di mana, Mas Bowo? Mas, awas apa? Di alas Gandok di kaki Gunung Merapi. Seperti biasa, ini saya pakai lensa 800 mm f11 dan EOS R6. Di sisi lain ini juga kita mau survei lokasi buat teman-teman yang mau motret wildlife. Oke, pantengin terus. Ini saya baru jalan trek ke atas. Apa-apaan ini saya? Mengkis. Bakone. Oke. Kita mau menuju lokasi. Di pantau aja. Halo. Katanya 200 meter. Ini sudah sepi. Sama sekali saya nggak trekking kayak gini. Kasih kita. Kita nggak pakai pengaman. Oke, teman-teman. Ini di kaki Gunung Merapi. Kita di sini mau rencananya tadi lihat sarang burung betet, cuman kita tunggu nggak keluar. Tapi betetnya malah ada di sebelah sana. Jadi ini nunggu cukup lama. Ya, seperti inilah kalau kita mau motret wildlife secara natural ya, kita nggak setting. Kalau ingin setting sebenarnya juga nggak masalah sih, yang penting hasilnya bagus. Yang penting motret gitu aja ya teman-teman, nggak usah beda-bedain. Orang punya kepuasan tersendiri dalam memotret. Oke, kita tunggu bareng-bareng, mudah-mudahan nanti saya bisa dapat hasil yang terbaik. Dan pastinya ketika saya dapat foto, otomatis ini kan saya backgroundnya backlight, mungkin nanti saya akan edit biar agak kelihatan enak untuk jadi wallpaper atau buat posting di sosial media.
Cetak mau, buat foto mau. Ora. Oleh-oleh. Apa? Kuwi takut. Endi? Apa boleh. Boleh saya rasa tahu. Itu kuwi. Dono. Kanan. Itu. Di munggahnya iki lho, samping kuwi lho. Kayak tanggir ya. Pang. Ini kayaknya sih cemburu. Alhamdulillah dapat betet satu. Teman, ini tadi dapat sepah gunung. Alhamdulillah dapat yang cewek dan cowoknya, jantan dan betinanya. Ini baterai kamera actionnya udah mau habis. Oke, terima kasih teman-teman. Pantengin terus dan subscribe channel saya. Jangan lupa untuk share juga biar channel saya bisa berkembang karena cukup jalan di tempat juga ya. Oke, terima kasih sudah support saya sampai hari ini. Nanti saya akan slide beberapa foto yang sudah saya dapatkan hari ini, dan mungkin saya akan tunjukkan juga before afternya. Jadi setelah saya edit juga. Pada intinya saya memotret wildlife kali ini, saya akan membuat kesan yang berbeda daripada wildlife yang sebelumnya saya potret. Jadi agak ada digital manipulasi. Oke, sampai ketemu di konten saya selanjutnya. Fucking Eagle Double G. Snoop Dogg.